makosana nkhaniro ya a Dr. Jenasa a Vice President a dziko la Malawi ikuoneka kuti ikukanika kuti zizire nkhani imeneyo. Ena aketo mpaka nakuti afuna a bungwe la Public Affairs Committee afufuze bwinobwino bungwe limene la Public Affairs Committee la ku Parliament afufuze bwinobwino kuti kodi zikuyenda bwanji. Enato nkumazafunsa kuti kodi chimene chachitikaso nchani chachilendo pa nkhani imeneja. Aito makosana kwangobwerato chikalata chimenecho ndi chimene mukuchiona chikuyenda pa screen panopo. Amene alemba akuteto ndi mabungwe aja omenyera ufulu anthu aja amadziwika zonena kuti HRDC. Ndipo tenga ndi chikalata chimenecho chimene akuti wasayinira ndi kuti ndi wapampando wa bungwe limeneli amene watu ndi a Michael Kayasa. Wina wake amene wasayiniranso wachiwiri ndi kuti ndi National Coordinator wa bungwe limene la HRDC amene watu ndi a Kelvin Chirwa. Ndipo tenga ndi chikalata chimenechi akuti afuna a Public Affairs Committee ako Parliament imeneyo kuti no afufuze bwinobwino nkhani yokhudzana ndi ulendo wa a Dr. Jenasa kuti no kodi ma resources amene agwiritsidwa ntchito pa ulendo umene uja anachokera kuti ndalama zake zinachoka ku misonkho ya Malawi kapena anagwiritsa ntchito ndalama zawo. Koma ngati anagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi ndi ndani amene anapanga authorize kapena anavomereza zimenezo kuti zichitike. Akuti potenga kuti ulendo umenewo unali wa wokha a Dr. Jenasa oziwa wokha otino sokupindulira nzika za dziko la Malawi. Iwo ato akuti apanga demand zimezi ponena kuti kwakhala kukubwera ma settlement osiyanasiyana kuchoka ku boma pa nkhani yokhudzana ndi ulendo umene wa Dr. Jenasa kupitatu ku Mangalande ku UK kumeneko. Nkhani imeneyi ambiri siyachilendo tikuyitsata bwino. Paja a Dr. Jenasa ananyamuka pa 26 December 2025 kupitatu kumene ku Mangalande ku UK kumene akuyembekezera zonoti azibwerera ku Malawi ndekuti pa 10 January 2026. Ndedi katsata bwinobwino nkhani imene mabwerera ku ofesi ya Dr. Jenasa ya Vice President kumabwera nkhani zosiyanasiyana pa nkhani yokhudzana ndi ulendo umenewo potengeranso ndi leakage imene azabwera kuyamba ija imene inkanena zonena kuti a Dr. Jenasa ndekuti ku Mangalandeko akugwiritsa ntchito ndalama zokwana 1.9 plus billion Malawi kwacha. Zimene ofesi imeneyo inazabwera kudzatsutsa kuti chikalata chimenecho ndi chabodza chilibe signatory komanso logo yosonyeza zoti chalembedwa ku boma. Zimene zinkapereka mafunso ambiri kuti chabwino adzatsutsa abomawo makamaka ofesi imeneyo ya a Dr. Jenasa komano chilungamo chake ndi chotani sanabwere ndi clarity yokhudzana ndi nkhani zimenezo. Potsatira pamenepo tinaona kuti anduna a information amene watu ndi a Shadrack Namalomba anabwera nawo kudzapanga clarify pa nkhani imeneyo. Muja amazanena zona kuti a Dr. Jenasa akugwiritsa ntchito ndalama zokwana 168 million Malawi kwacha osati ndalama zimene zimanenedwa za 1.9 plus billion Malawi kwacha. Kenako tinazaona kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika anabwera nawo kudzafotokozera pa nkhani imene akunena zona kuti chimene anauzidwa ndi a Dr. Jenasa pa nkhani yokhudzana ndi ulendo opita ku Mangalande akuti anafotokozera kuti ndalama zimene akugwiritsa ntchito ndi zawo osati agwiritsa ntchito misonkho ya Malawi. Zimeneto zinabweretsa kusiyana ndi zimene anayankhula a Minister of Information a Shadrack Namalomba komanso zimene zimayankhulidwa kuchoka ku ofesi ya a Vice President a Dr. Jenasa. Ndenoto makosana amenewa amene ali muzigoba zomenyera ufulu anthu komano kusereko ndekuti akumenyera ufulu chipani chotsutsa boma china chake ndi ameneno akumabwera ndi chikalata chimenechi. Ndefunso nkumati kodi iwo a bungwe la HRDC moral grounds yawo ili pati. Paja mbuyomo zinthu ngati zimene zinkachitikaso mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party machazi wino kuti zimene zinachitikazi ndi zosalongosoka ngati aboma amene akufotokoza zomveka bwinobwino pa ndalamatu zimene zinagwiritsidwa ntchito kupita ku ofesi ya a Dr. Jenasa pa ulendo opita ku Mangalande kumeneko. Komano amenewa a HRDC salito pa position yabwino kubwera kumazayankhula zinthu ngati zimenezi chifukwa mbuyomu pamene chipani cha Malawi Congress Party chimatumikira nzika za dziko la Malawi makosana amene anakhala ali chete kunalito kuchitika zinthu zambiri kwa basi azinthutu zoyipa zoboseraso zimene zikuchitika panopa makamaka pa nkhani imene ya Dr. Jenasa. Komano ndiliti limene a HRDC anabwera kuzanena kuti akuzuzula kapena afuna a Public Affairs Committee
akafufuze pa nkhani zimenezo ndi liti limene anabwera kuzayankhula zimenezi. Nchifukwa chani amapanga zimenezo? Chifukwa chonena kuti iwo anali ma beneficiary a ulamuliro umene uja wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndi chifukwa chake tilati tione mmene unalowera mboma mademo amene amasogolera ndi magayizi amene a HRDC alowa mboma anapeza zoti alandiratu maudindo osiyanasiyana. Ena anasankhidwa unduna kumeneko, ena anapitisidwa ku membasi. Lero chipani chimenecho chinatuluka mboma ndi akubwera nokumaza yankhula zinthu ngati zimenezi. Ndi zovuta kwambiri kuti anthu awakhulupirire magayizi amene wa HRDC unless kuti mwina mwake they are seeking for relevance. Koma nkhani yoti anthu angakhulupirire ndi kuti inatha olo atakhala zoona kuti akuyankhula zinthu zomveka. Chilungamo nchonena kuti yowa silence imene anapanga mbuyomu pamene MCP imalamulira dziko zinaoneseratu kuti iwo ni mbali imodzi ya chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zonena kuti HRDC alembatu chikalata chimenecho afuna kuti a Public Affairs Committee of Parliament abwereno nkuchita kafukufuku pa nkhani yokhuza ndi ulendo wa a Dr. Jenasa umene anapita ku Mangaland. Akuti pa ndalama zimene agwiritsa ntchito pa ulendo umenewo, ngati ndalama zimenezo ndi zaboma, amene anapanga authorize ndalama zimenezo ndi ndani. Ngati maganizo amenewo alipo mutafotokoza comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sawole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 jingoti nkhani zambiri zamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.